Etu bi cardamom farm te ja ase. Bike tu etiya rakhi kena thing pura jabole ase de. Aji tu cardamom bijon lagabole ase, etu notun na. Etu ami halia tu 3 sal hoise. Moi ena hisab kurile 2 years bi hua nai. Hoile bi sal hisab kurile 3 sal running te ase. To pani nagira para December para pani nagira tu 4 mahina, 5 mahina hua ase na. Etu para health tu olop bia hua ase. Hoile bi rain season puncha ase, kinka hobo sabo. To iphale to olop bhal ase. Kali porson he sapha kuri kena ase. Dukan to sabe. Ja sal para laga nishina ase hoile, etu pani nagira para etu health tu olop weak ase. Aro etu khan sabe, etu khan to olop bhal ase. Aro aji to aro notun bijon lagabole ase, tate olop ami etu kati kena jolai kena ase. To tate bi lagabo. To ami khan kinika bosti manu tu kinika cardamom farm kuri kena kinika earn kura ase, apni khan sob process ami kitia kitia kam kurile bi apni khan ke dekhabo. Bhal lagse koile etu ami khan ki kura ase apni khan bi kuribi. Aro kunba alsho hoile etu tu ami khan ki kobo hoile bi interest thaka manu bi thakibo pare na, etu para ami mukban age te ami laga ki kam kura ase etu apni khan ami laga kheti apni khan ke olop dekha ase de. Aro ghor bi banaise. Previous video te bi ami dekhai kena ase. Acha. Da temporary na. Etu temporary etu olop banai kena ase. Ene 4 sal, 5 sal tu bohibo paribo aram para. Aro etu cardamom farm te tu ami hisab tu ekdom lamba tu bia ase, hoile bi ghas tu olop solop tu rakhile bi bhal, ami experience hisab te na. Etu para apni khan kunba hali kena thakishe koile ghas bi rakhibo lage, aro koa nishina gol na, gol khan bi lagabo lage, kile koile pani dibo nimite na. Etu para kunba interest thakibo pare, etu para apni khan etu vlog olop mari kena apni khan ke dikhai dia ase de. Hello viewers, sob ke welcome back kura ase. Kam kuri kuri bishi dukh hoise, bhat khai lobo. To pata tu nokobi de, squash leaves na, aro muk, nose bi kobo, muk bi kobo, aro fat khabole ase. To ami prarthana kuri kena shuru kuribo. Chalo. Bhat sabji eke hoile bi kheti te jungle te khai bishi taste lage na. Gravy bi pura tel tel na, fat fat hoise. Leaves tu na. Etu tu ek mohina nishina smoke kura laga ase. viewers bishi jon para koi thake, khaile bi mosto nokore, hardi hardi ase koi. Hardi he takot uthi ase. Hoile mosto hoile mukbang tu naparibo. Ami laga video hodai sai thaka khan toh jane ase. Etu para bhat khabole olop digdar pai na. Hoile bi bishi dere video nahale bi etu bi biya na. Olop tu disturb ase. To kiman jon para last tak sai dishe, apni khan sob logot thank you. Aro continue enika support kuri dibi. Kunba subscribe nokuri kena sai thakishe koile, morom para subscribe kuri dibi, aro like, share mar dibi, comments mar dibi. Kile koile ami khan kiman kiman khai thakile bi apni khan support nathakishe koile eku kam nai. Etu para ami khan bi video para tak bhal content anibo. Etu para hodai enika support kuri dibi de koi kena apni khan sob logot request kura ase. To ami khan next video te log kuribo. Bye bye. Kak na lim.